Haimena je tingchu ma i, zai kelum, i Awang Riame ne nemai, hechitkeu zi 9 tingkum 2024, hemamai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Indiaram ge Jammu and Kashmir ze keleube patchibe bam lei, chipau ziegene Jammu and Kashmir du state kum mak ze Union Territory cheu ze ku de lei. Aigum ze bam ting ge Indiaram gu senior BJP leader zaine Union Home Minister Amit Shah ne sa ze Jammu and Kashmir ge assembly gu election bam loi lube chang dezaine statehood ga pei nchi gu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur ge namai lut ge ngkî meram ze nggi ze limrobe drone ne pung lu nggi zai rocket kedibe keritbe ne nggi zai gimi kahekapbe ramme ze Kukime gu hênamkia sipaime ramme ta lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam ge ze Kuki Student Organisation Delhi zaine NCR gu president peu Poujakup Gaite ne rangchi gai lei ze kacheu de lei. Zai pa ne sa ze aipau lam ge ze penui ne pie gu lei zai penui kanzeibe luigum ze penui gu right hangge nggi ndua ta ze bam gu lei ze kacheu lei ze sa lei. Zaine pe kakge North East State Manipur Koutruk ge Kukime gu hênamkia sipaime ramme ne penui gu limrobe drone ne bomb pung lu ze tuâkeube ze ngkîme ki ge puakpatbe gene ngkî mpui chai dibe kibaume hangge Manipur gu government ne kangabe ex gratia kecharangkâng lak 10 pei gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge Kukime gu hênamkia sipaime peireige central government ne zaine state government ne nîm mak rabe Suspensions of Operation bambe ze du lutuâ nde ra hangge zaine command ze state governmentme dage pei nchi gai nde ra hangge Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne kie de lei. Chirunne mak ze chuna Manipur ge kakleube patbe tew nsau ra zai desi yibe teiwang gai da ra hangge Indiaram gu centreme ze du rezie tei gai lau ze du rang gai de lei. Zaine Muslimme kiebe bam Bangladesh kedei ge government tei kansapme peireige nggi ze student leisiname ramme ne protest tew ze kakleube kakebuakbe kedibe patlube chângge chuna Muslimme kiebe bam Bangladesh kedei ge herasie kechâm châmme bamme ramme â lung hereu kesang ze la lei ze kacheu de lei. Bangladesh kedei ge bamme Muslimme ramme ne Hindume ramme gu kakellumbe bam temples ramme ze du tew nsia kam de lei ze acheu. Chirunne mak ze Hindume gu mâ pemi hunghungbe kecharangkâng zai kechâm châm heki pemi hungbe ramme ze du tew kansiabe suitat tibe misongga ze la lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge Bangladesh kedei kakleube patbe bam gene gutme mina hang mengeume chipau ruage mpuimi mina hangna ze Assam Police sipaime ne nîm lu ze Bangladesh kedei langtuâ dai ndi lei ze kacheu de lei. Nzenai ntang mai hegî nchat kat hi ge langtuâ kakedai de lei ze kacheu de lei nîm lu ze. Zai Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze Bangladesh kedei kakleube patlube chângge chuna Assam ge gutme ramme ze Hindume, Christianme zai herasie kechâm châm mâ ngga lei kagene Muslimme nia lei ze kacheu de lei. Zaine Bangladesh kedei ze lung hereu ze kelak sia kakesangbe country kat lei. Bangladesh kedei ge ze lung yime kelak yime ne isang i di kagene sia mâ sia kesang ze sia de lei. Chipau ziegene Indiaram ge tâtew hi ze kecharangkâng hi ra hangge, Indiaram gut ra hangge Tripura benai North East State ge Assam ne Bangladesh kedei ze hênam rai tew lei. Chipau ziegene Indiaram ge kecharangkâng hi ra zaine tâtew hi ra hangge Bangladesh kedei gene gut ra hang Assam zaine Tripura State gene kagut kansui de lei ze kacheu de lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze Assam ge district medai ge population ziemmename bam riak sona Aadhaar card â kie ze la lei ze kacheu de lei. Aipau district medai ramme ze Barpeta, Dhubri zaine Lower Assam ge Morigaon benai Nagaon ge lei ze kacheu de lei. Zaine Assam gu Chief Minister ne sa ze Bangladesh kedei ze namrai tewbe bam Dhubri ge â Muslimme herasieme ne kie lei ze kacheu de lei. Zai aipau district medai ge ziemmena population bam riak sona Aadhaar card kie dibe ze Barpeta ge 100% runne rabe ze kagene Aadhaar card issue tewpat dibe ze 103.74% la lei ze kacheu de lei. Zai Dhubri ge du 100% runne rabe ze Aadhaar card issue tewpat dibe ze 103.48% la lei ze kacheu de lei. Zaine Morigaon ge du 101.74% la lei ze acheu, zaine Nagaon ge 100.68% la lei ze kacheu de lei. Aipau kau ramme je pesie hingde makbe gene gut ze Aadhaar card teleu pat ra hangge nnum mai lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Assam gu Chief Minister ne sa ze state gu government ne hezie 10 ne lungge guideline kahechibe issue tewpat dai gu lei ze kacheu de lei. Aadhaar card apply tew ra hangge wang rabe hebaikeu hezie 1 chang dezaine â National Register of Citizen, NRC gu application receipt number nang gu lei ze kacheu de lei. Zaine aipau National Register of Citizens, NRC ze ndaikau lau dezaine tingtie peting ketie gene du anui Assam ge bam di kau de lei kacheube mizi raukeu nchi chak kai nibe du ze rang de lei. Chipau ziegene anui wang rabe hebaikeu hezie 1 chang dezaine Aadhaar card apply tew ra hangge NRC bam kam ra hangge nang gu nggame du teleu ra hangge nang leu gu de lei. Zaine North East State Nagaland Peren District Atibung Block ge hemei ne tingrui ze meinam ndi zai gari mpuiki hedui ne lonsia kam di ze mbeikanruime passengerme gu gari ze tatdaulak ze bam di de lei. Chipau luage Kibai Kelma Public Organisation Zeliang Kukime bau gu leadersme ramme ne tat ze PWD office Jalukie Block ge gari mpuiki sia dibe deu ze rang gai bei ze JCB pei gai bei ze tettibe paîkeu hezie 30 gene chu ze hechitkeu hezie 2 riâ kechangbe gari mpuiki kateleu de lei. Atibung gene New Beisumpui, Nsenlo gene New Ngaulong, Nkiobi gene Bongkolong kechangbe gari mpuiki teleu mi wang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine gari mpuiki sia di ze bam luage pezatme je ning hereu gaime zai mpuiki sia dibe ge teleu wang ra hangge ning hereu ze gari rehei gaime zai pesuitewme peireige Kibai Kelma Public Organisation Zeliang Kukime bau lam gene du penui suibe sam peichang gai de lei. Zai Kibai Kelma Public Organisation Zeliang Kuki ze hezat kena herau lu ze pebau pungchu lei tingkum 2023 kum ge. Zai chige tamui pungpaume office bearer du kecham cham la lei, President ze Iliamnei New Ngaulong, Vice President ze Tongzem Kelma, General Secretary ze Kaitimthang Bongkolong, zaine Joint Secretary ze Nsamning Neume New Nkio, Treasurer ze Netimlian Kelma, Advisor ze Rangnim GB Kesingram, zaine Satai GB All Soget ne pung lei ze kacheu de lei. Zaine pe kakge Manipur Tamenglong District Tousem Subdivision ge pumram kelo mpui nggadibe pui Miss Late Ize Changle pame kibaume lam gene pa ka'nrabe ting zai kahereube ting ge ning hereu gaime, rehei gaime, nga gaime peireige pe ki suibe sam, paulia gaibe sam ze kialia gai gu lei. Zai nggadibe pui Miss Late Ize Changle pame ze Manipur Tamenglong District Tousem Subdivision pumram kelo gene lei. Zai pe peu zi ze Iboleng pame lei, zai pa ze beting getie ne hereu ze nra ze bambe ge pechu Assam ge Medical College Silchar reheuki gene treatment ze lu ze bam de lei, kagene pa kahereube zene ka'nrabe gene i pelak di ze tat tibe hechitkeu hezie 2 mai ge pa keringbe sau gai di de lei. Zai pechu treatment tatkeube gene chu ze pe gu kechaipum kelua teiwang changbe riâ kechangbe pechu ning hereu ze kehungme leine ne penui heu ra ze du nga gai de lei. Zai peize pa ka'nrabe gene i pat sing ra hangge du kecharangkâng mpui ze du ning hereu gai, zaine penui ratuai pe mi hungbe kakellumbe pei gaime leine peireige du pe kibaume lam gene mâ du peisi dai ra zaine peirui dai ra hangge ngga de lei leuse du Hera gu betun makbe kahingnambe Hera ne pei gaibe puipeu peize chang lau. Suibe sam peichang gai Mister Iboleng pame, father of late nggadibe pui Ize Changle pame. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube peize nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kellum.